Nah, amun urang itu behimat becari dunia, makan minum dan segalanya cukup, cangkal aja lagi, tapi kada talihat bebagi-bagi harta menulungi fakir miskin, terutama keluarga-keluarga. Nah, kada ada talihat, itu ngarannya dibunguli dunia. Dibungulinya. Jurang bahari, mun sagan nyawa ha, harta tatinggal, waktu makam tabuang. Harta tatinggal, waktu makam tabuang. Tapi mun sagan bepemurah, nulungi orang, agama, oh, kada sia-sia. Nah, tetapi yanqusu minal fadail. Kalau kita melihat orang sugih, pemurah, handak kaitu jua, salah kada. Tapi bahayanya jangan kada menyukuri apa yang ada. Jangan. Jangan sampai tedinding lalu kada melihat bahwa nang dijulung Tuhan ini sudah cukup dan disyukuri. Terus kenapa handak kaya itu? Handak pemurah. Kada, kada ai. Kalaupun kada berhasil, kada ai. Tapi kenapa handak kaya itu? Behimat cari dunia. Handak pemurah. Jadi nang dijaga jangan kada bersyukur. Kadang-kadang kita handak kaya itu, handak kaya itu. Wa yunaqiduz zuhda wat tawakkula war ridha. Menghilangkan akhirnya sifat zuhda, menyukuri nang ada. Nah, itu hilang. Hati-hati. Wat tawakkula, dan saking kencangnya beusaha, saking handaknya sugih kaya itu, lalu harus jadi. Itu menghilangkan tawakal. Harus jadi. Harus dapat. Mau kada mau. Ada urang betawakal, beusaha, serahkan ai lawan Tuhan. Mun sidin menjulung, alhamdulillah. Mun sidin kada menjulung, kada papa ai. Itu urang betawakal. Nah, lantaran hati kencang handak kaya itu, harus ada ini menghilangkan tawakal. Lalu inya bepikirnya kaya ini, apalagi nang harus unda gawi, apalagi nang harus unda gawi. Iktikad mulai sudah tumpul, nang kaya usaha ikhtiar membari bakas. Nang kaya, karena inya bepikirnya apalagi, apalagi, apalagi. Harusnya sudah mun digawi bedagang, behuma, balum jua sugih. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Kada usah bepikir apalagi. Kada usah. Karena usaha ikhtiar kada kawa dikencangi, nang menang takdir. Kada kawa. Amun kita mengencangi, yunaqidut tawakkula. Itu membatalkan kesempurnaan tawakal. War ridha, akhirnya lalu kada kawa memahami. Lalu timbul pikiran Tuhan kada mengabulkan. Nah, jahat am sudah. Sedangkan Tuhan, ud'uni, bila tegeretek di hati, Tuhan kada mengabulakan, itu mahapus ridha, mahilangakan pengertian. Lalu kada sempurna makrifat dan pengertian lawan Allah. Nah, jadi syukuri apa nang ada. Berusahalah untuk meningkatkan usaha demi pemurah. Mun dibari syukur tetap, kada dibari syukur tetap. Nah, itu nang selamat. Hati-hati. Karena bilanya kancang bausaha, lalu balum ja lagi berhasil, ada sangkal, berarti kada terima. Nah, hilang syukur. Arti zuhud menyukuri nang ada dan kada membahas nang baluman ada. Gawi ja. Nah, jadi Jadi ini anum-anum, iya kah? Mun ikam kena begawi misalnya di kantor, syukuri sudah. Kalaupun handak bepikir becari tambahan gawian, itu handak besadakah. Kada handak menambahi ini itu lagi. Sagan nangapa, parut sudah beisi. Ya kalo, makanan ada sudah. Gaji ada tuh, cukup aja sagan makan apa berataan. Sagan nangapa jua lagi bepikir labih. Nah, jadi bepikir labih ini handak pemurah, itu aja. Mun sagan kelebihan diri, ma nafsu ni kakainiam. Kakainiam, tahulah kakainiam? Kaya itu pang. Tapi kada salah tadi handak pemurah kaitu nah, handak kaitu. Tapi jangan sampai mahapus syukur. Lalu kena merasa balum berhasil beusaha, balum sukses beusaha. Lalu sakit hati unda jar, kaya kada pemurah kaya urang tu nah. Padahal kena bisa jadi sakit hatinya itu karena kepentingan pribadinya kada kabul. Cuma maatasnamakan unda sakit hati ini karena unda kada kawa pemurah. Itulah dustanya pulang. Bapandar lawan Tuhan, sakit hati karena pemurah kada kawa digawi, lalu sakit hati. Padahal sakit hatinya inya merasa kalah lawan kakawanan. Jangan merasa kalah. Jangan. Jihadnya orang fakir ada. Jihadnya orang sugih ada. Tapi kada salah orang fakir berharap kaya orang sugih. Namun jangan merasa kalah. Nah, mintu aja sudah. Syukuri. Kada ada istilah orang fakir tuh kalah lawan orang sugih tuh, kada ada. Iya kah? Urang sugih bujur ai pamurah karena duitnya ada. Jadi urang fakir, kayapa kami nang kada sing duitan ini baca jikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sama basadakah jua. Jadi mun istilah kalah tuh kadada. Cuma menginginkan amalan seperti orang yang kita belum mengamalkan kada salah. Lihat orang bertahajud asa handak jua, kada salah. Tapi jangan sampai gawian kita ni nang baik, nang bagus disyukuri. Nah, terutama masalah sugih tadi lah. Tu nang di kantor. Nah, kada kawa menambahi usaha, gaji bulanan tetap kakaitu aja. Besadakah tenaga barang. Nah, di kantor tu apa tugas? Layani, laksanakan tugas. Amun berhubungan lawan masyarakat, berarti membantu lawan masyarakat tu sadakah jua ngarannya. Kadada kesempatan handak membuka lagi usaha, duit bebagi-bagi kada kawa, ya sudah ai, tapi nah nolongi urang, artinya lebih mempercepat urusan, lebih membantu, lebih menyamanakan hati urang, itu sadakah jua. Tu nang di kantor, nang di toko pang sama. Meningkatakan lagi usaha, meningkatakan handak basadakah. Leti, oh ada keluarga nang balum kawa bedagang tapi lihai bedagang, modali. Modali. Kenapa? Itu jua niat. Nah, cuma hati-hati, hati-hati. Bila niatnya mahaga dunia, sagan dunia, sagan sugih, biasanya gagal bersyukur. Tapi mun niat karena handak bersadaqah, itu pun perjuangannya besar dan luar biasa. Sa'labah contoh nyata. Hati-hati. Nya imbah sudah duitnya di tangan, kamanya bapikir, nah itu. Anu kan aja bilanya sugih babagi-bagi, pang duitnya ada, lalu ai. Kena gin dulu jar. Nah, kenapa? Nah, ini kenapanya. Karena kita ada merasa beinguh, ini milik kita. Itu pang inguhnya nang molah maju mundur. Inguh, tahulah inguh, pengaruh. Pengaruh yang mempengaruhi maju mundurnya kita ini pengaruhnya apa? Karena ada rasa ni ampun sorang. Jakanya ampun urang nini, apa jar urang? Nah, jadi itu dulu tah. Ya kalo, nih nang anum-anum bapikir situ kaya apa ikam tingkatkan usaha dan ekonomi. Malah kenapa jadi meningkatkan ekonomi? Supaya jangan lagi kakawanan ini hidup kada basyukur. Yang penting dulu cukup sagan inya. Kalau kawa pulang inya nang lihai, nang beisi kepintaran beusaha, tulungi pulang, buka pulang usaha sagan inya. Lalu bejalan pulang, niatnya nang itu pulang sagan nolongi pulang, nang itu pulang sagan nolongi pulang, berkembang sagan menolongi. Nah, itu mau tak ekonomi yang beberkat. Tapi mun kawan tadi, nah, nda modali nyawa lah, ingatakan, karena bila nyawa berhasil, ingatakanlah kakawanan nang lain, eh, ya, sekali berhasil, ara sagan inya aja. Nah, nenek kada bersyukur. Hidup sagan seronganan. Hidup ni sagan seronganan. Padahal sugih nang kita dapat, berapa banyak tangan-tangan orang lain yang ikut serta. Hah? Anak buah di toko nang manukari itu fakir miskin, nya menolongi kita jua sugih. Jaka kada inya kada menukari, maulah sorang dapat duit. Han. Tukang beca nang maantar pembeli itu nah ka wadah kita. Umpat jua terlibat toh anugerah Allah. Nang taksi maantarakan ka warung, ka toko kita. Nah, ja kita jaka kada taksi nih, kada capatnya datang ka sini. Anugerah Allah jua tuh, berapa Allah memperhatikan dan menulungi kita. Artinya sugih itu kada kita soronganan nang cangkal, ada keikutsertaan urang lain. Artinya jangan sampai sugih itu dinikmati sendiri. Minta. Ya kan? Kadang-kadang ويحجب عن المقامات الرفيعة. Gara-gara kahandakan kaya urang itu terdinding dari maamalkan makom yang tinggi, yaitu syukur. Lalu hati ini asa balum berhasil, asa balum sukses, asa gagal. Nah, bahaya sudah tuh. Itu يحجب berarti mahalangi, gara-gara mengejar handak kaya urang tadi, terdinding dari bersyukur. ولكنه لا يوجب العصيان. Memang asalnya kada melahirkan dosa dan kesalahan. Handak kaya itu aja kita kada salah. Tapi hati-hati hujungnya. وهاهنا دقيقة غامضة. Di permasalahan handak kaya urang, sugih pemurah, itu ada daqiqah, masalah halus yang kada terjangkau, yang kada terasa, yang membuat kita tacabur ke padang dosa. وهو masalah yang halus, kada terasa dan tacabur ke padang dosa apa? أنه bahwa orang nang handak tadi sugih kaya itu jinya, kawa pemurah, إذا أيس, bila inya kada berhasil dan putus asa. Ni misal, ndak sugih kaya urang, pemurah kaya urang, cangkal ai begawi tak, tapi kada berhasil. Lalu putus asa, من أن ينال مثل تلك النعمة, dari mendapat nang kaya nang diinginkannya. Akhirnya, وهو يكره تخلفه, inya kada senang kalah, ونقصانه, kada sejajar, kurang. Urang taka atas, sorang taka bawah. فلا محالة, maka mau kada mau ini melahirkan يحب زوال النقصان. Inya berusaha sedapat mungkin menghilangkan kekalahan dan kekurangan inya. Nah, inya di bawah, kawan di atas. Kaya ini. Pastinya mengusahakan hilang, hilang kalah nih. وإنما يزول نقصانه, dan hanya sanya hilang kekalahan inya, إما بأن ينال مثل ذلك. Nah, Hilangnya kekalahan satu caranya. Bisa nang kalah ini yanala misla dzalik, sama ke sini jua. Dapat. Sama jadinya, kada kalah lagi nya. Au bi an tazula ni'matul mahsud, atau inya tetap di bawah, nang di atas turun ke bawah. Ya, antara dua aja nih, hati nih kada terima kalah. Kada terima kalah, berarti inya nang di bawah harus ke atas. Atau inya nang di bawah, urang nang harus turun ke bawah. Yang penting sama. Baik. Fa idzansadda ahadut tariqaini. Apabila satu cara sudah insadda, tertutup, inya ni nah handak ke atas kada kawa, kada mungkin lagi. Ayisa dan putus asa. Naik ke atas sini kada kawa. Apa utaknya? Dia berpikir ni turun ke bawah. Nah, lahir hasad. Lalu muncul ai hasad. Karena di utaknya sudah terpikir zawalun ni'mah, hilangnya nikmat urang nang di atas, bilanya hilang lalu turun ke bawah. Nah, pikiran agar kawan kita itu kada sugih supaya inya sama nasib lawan kita, pikiran itulah hasad. Tapi tadi pemulaan bagus dulu, inya jinya handak kaya kawan. Inya nini nah handak kaya kawan, oh bejuang, bejuang, kayanya kada berhasil kasihan. Waluh tia waluh. Kada berhasil, tapi kada terima dengan kekalahan, kada bersyukur lawan nang ini, kada melihat lawan nikmat. Pikiran berikutnya, mun nang ini kada kawa naik, ini yang harus turun. Nah, bilanya sudah tertutup satu jalan, fayakadul qalbu la yanfakku an syahwatit tariqil akhar, maka boleh jadi hati belum hilang dari keinginan jalan yang lain. Apa itu? Hatta idza zalatin ni'matu anil mahsud kana dzalika asyhaddah. Nah, harapannya nang kedua, urang ini hilang nikmat nang menangnya turun ke bawah. Nah, ini asyha indahu, lebih dia senangi, min dawamiha, dari tetap kawan tadi di atas. Id bizawaliha, karena bila kawan nang di atas tahantak ke bawah sama inya, yazulu takhallufuhu, hilanglah kalahnya inya. Karena sudah sama. Wa taqaddumu ghairihi, dan hilanglah taqaddum ghairih, menangnya orang lain dari dirinya karena kawan ni gugur. Wa hadza yakadu yanfakkul qalbu anhu. Hah? Ini kadang-kadang hati kada hilang. Fa in kana bihaitsu law ulqiyal amru ilaihi wa rudda ila ikhtiyarih la sa'a fi izalatin ni'mah anhu. Jikalau diserahkan keputusan kepada inya, dan inya pun pasti berusaha untuk menggugurkan kawannya tadi, fahuwa hasud hasadan madhmuman. Nah, menginginkan kawan harus turun ke bawah menyamai sorang, ini hasad. Nah, ini bahayanya. Ini bahayanya. Jadi ulun melihat sidin berhasil sugih dan pemurah, berpikir ulun, ulun harus kaya sidin jua. Dagang ai ulun berusaha kaya hasil sugihan. Tapi hati ulun kemasukan asa kalah. Akhirnya kan ulun ni berpikir supaya jangan kalah kayapa caranya, sedangkan menyamai sidin kada kawa lagi. Habis dah, ayisa, putus jalan, putus asa. Utak ulun nang kedua, sidin ni jua ulun mudahan bangkrut. Nah, supaya ulun jangan kalah. Supaya ulun jangan sampai sidin menang. Akhirnya ulun berharap zawalun ni'mah, hilang kesugihan sidin sama lawan ulun. Nah, menginginkan kawan hilang nikmat, hadza hasad. Inilah hasad. Hasad itu kada terima urang sugih dan menginginkan kesugihannya hilang. Kalau kada terima aja, tapi menginginkan seperti ini, nang ini kada hilang, itu kada apa-apa. Asalnya dulu, tapi akhirnya perjuangan kada berhasil, lalu rasa kalah muncul. Ulun lalu berkeinginan, mudahan nini jua ulun nang turun ke bawah. Nah, berpikir nang ini turun ke bawah, hasad tadi sudah. Nah, ini daqiqah ghamidah. Ini sesuatu yang merayap halus tanpa terasa, akhirnya terjerumus kepada hasad. Nah, oleh karena itu penangkalnya apa? Syukuri apa yang ada. Jangan pernah merasa kalah. Tapi berhak menginginkan seperti orang. Sidin bagi, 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 bagi duit, mun kita handak kaya itu jua. Tapi belum lagi syukuri apa nang ada, jangan pernah merasa kalah. Allah. Wa in kana tada'u taqwa an izalati dzalik fayu'fa amma yajiduhu fi tab'ih min irtiyahin ila zawalin ni'mati an mahsudih mahma kana karihan lidzalik min nafsih bi aqlih wa dinih. Jikalau menghirit akan dia oleh takwa untuk menghilangkan rasa kalah dan menghilangkan rasa urang ni mudahan bangkrut, lawannya unda kada handak kaitu aja, unda karasi, unda karasinya, unda kada handak kaitu, tapi kadang-kadang muncul, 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 fayu'fa, maka dimaafkan asal dilawani. Amma yajiduhu fi tab'ih, apa yang biasa manusiawi. Ulun melihat sidin sugih, pemurah, ulun menginginkan seperti sidin, tapi ulun belum berhasil, lalu ulun rasa kalah. Rasa kalah ini jangan dilanjurakan. Karena bila dilanjurakan, melahirkan hasad. Harus dilawan. Kadada rasa kalah, nyawa bujur menang aja jua, cuma nyawa bejuang jalan lain, ini bejuang jalan sini, nyawa jalan sini, jangan merasa kalah. Kaitu, lawan aja terus. Rasa kalah itu yuk dimaafkan hadir di dalam diri. Min irtiyahin ila zawalin ni'mah an mahsudih, dari keinginan untuk hilangnya nikmat dari kawan. Mahma kana karihan lidzalik, ada keinginan rasa kalah tuh, rasa kalah tuh kan ujung apa? Sidin harus mundur supaya kita jangan kalah. Tapi jar kita kada, kada, kada bujur, unda ni kada kalah. Sidin itu bagus, unda menang, sidin bejuang, unda bejuang. Nah, dilawan kaya itu. Bila melawan, yu'fa bi aqlih wa dinih, wa la'allahul ma'niyu bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Inilah maksudnya hadis Nabi, "Tsalatsun la yanfakkul mu'minu anhunna." Tiga perkara orang beriman kada bisa lepas daripada hati rasa kalah. Di antaranya al-hasadu. Hasad di sini rasa kalah, tapi jangan dilanjurakan. Wa dhann wa tiyarah. Hanyar Nabi, "Tsumma qala wa lahu minhunna makhrajun." Hasad yang rasa kalah tadi bila muncul, jangan dilanjurakan. Jalan keluarnya rasa kalah, "Idza hasadta fala tabghi." Bilanya ada hadir rasa kalah, jangan dilanjurakan. Lawan, kada ada rasa kalah tu kadada. Nah, bilanya rasa kalah dilawanakan, lalu dahan kawan datu bangkrut, rumahnya tabakar, jadi sama lawan unda, jadi nang bini, amin. Nah, tu melanjurakan ngarannya. Amun rasa kalah itu biasa, tapi rasa kalah mun kada dijaga melahirkan dosa. Tapi rasa kalah mun menghendaki sama ke sana dan tidak menginginkan kawan itu turun, bagus. Cuma biasanya ini bisa terjerumus kepada hasad. Hati-hati. Ai in wajadta fi qalbika syai'an, bila engkau merasa kalah, fala ta'mal bih, jangan dilanjurakan. Fala ta'mal bih. Bagus saja rasa kalah, rasa kalah melihat orang pemurah, tapi hati-hati, jangan sampai rasa kalah tu akhirnya seorang harus menang. Kada, kada. Atau urang harus bundur koda seorang, jangan. Nah, jadi mari kita sama-sama berusaha, berikhtiar, ya kah? Pertama, mencari harta itu nang halal. Karena sebenarnya kita ini ruh. Dan Allah telah memberi kita tunggangan, yaitu barang yang sangat mewah, lebih mewah daripada mobil yang paling mewah di alam semesta, yaitu jasad dengan peralatannya. Ujung rambut sampai ujung batis, ini kendaraan kita. Roh adalah kita. Karena insan ar-roh. Manusia itu ia roh. Roh itulah manusia. Dibari tunggangan, yaitu tunggangan sangat mewah. Alatnya canggih. Masya Allah. Lampunya dua biji. Klakson di sini tersandak bunyinya. Daya tangkapnya, daya rasanya, telinga mendangar. Bebelok ke kanan kawa, bebelok ke kiri kawa, beluncat kawa. Allah, ini mobil apa ini? Allah, sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Menjulungi kita kendaraan. Kata Allah, bensinnya makanan halal. Cari, tukar, usahakan. Unda kada minta apa-apa, makani, isii kendaraan nang unda julung itu adalah nang halal. Apabila nyawa memakani, meisiinya lawan nang halal, kendaraan itu bagus. Bahkan bisa meningkat lebih mewah. Hari ini di Banjar, isuk kendaraan itu ada di Mekah. Wah. Karena barang yang dimakan halal dan hatinya bersih. Bekijim aja inya sampai ke Mekah. Secepat itu. Allah menghargai. Ya kah? Satu, nah, jadi cari nang halal. Biar aja kayapa kah tumbang tumbalik bausaha, nang penting halal, biar banyak hujungannya. Kada apa-apa, bagus. Sagan apa? Mun sagan kendaraan ini kada begitu banyak. Parut nang sagan ini saapa dah? Baju ukuran awak, salawar ukuran paha, kada jua nang pina larang. Adalah urang baulah salawar 15 meter, kada ada jua. Ya, mun sagan kendaraan ni aja nah, mun sagan kendaraan ni aja kada begitu banyak. Ya kah? Terus berjalanlah kita betunggangan. Apa kendaraan ini yang membantu kita pegang kitab, pegang Al-Quran, pegang dalail? Iya, gunakan. Namun di akhir dari perjalanan hidup, kita harus mengembalikan yang punya orang kepada ampunnya. Kada kawa pindah. Barang yang dijulung orang ini, bulikakan. Bila kada membulikakan, maling ngarannya. Pertanyaan sederhana. Barang yang dijulung orang, mobil yang dijulung orang ini, kita harus berpikir, banyak rusak kah, banyak baik. Si ampunnya akan bertanya, kenapa lempang? Kenapa lampunya pecah? Kenapa bannya buntus? Nyawa bawa ke mana? Kalau kita bawa kepada kebaikan aja, ada jawaban. Tapi kalau mobil ini bannya pecah, lampunya pecah, dihangkupakan ke pohon, wajar ampunnya minta ganti, minta pertanggungjawaban. Pertama-tama, isii dulu bensinnya nang halal. Dua, pakai sagan menuju kepada Allah. Rukuk pakai kendaraan, iktidal pakai kendaraan. Kada kawa rukuk lawan roh. Sa rukuk tu kan tangan mencapai lintuhut, ya lah. Nah, tunduk, kendaraan ni nang dipakai. Buat apa? Buat memuji Allah. Gunakan muntung baca Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Menggunakan muntung memuji Allah. Ini ngarannya memakai kendaraan menuju hadrah Allah. Tinggal Tuhan ampuni ulun yang membulikakan barang pian banyak rusak pada baiknya. Ampuni ulun. Mata tasalah, talinga banyak luput, muntung banyak dusta, belum batis kemana arah kada tahu jua. Ampuni ulun ya Allah. Memakai kendaraan ini bahapal ke sana kemari. Malah kendaraan yang pian julung ini sagan ulun bekoyo, sagan ulun beagak, sagan ulun penampilan. Itu semua sudah nyata melanggar aturan-aturan pian. Pian julung ini bukan karena ulun, pian menjulung ini sagan menuju pian, bukan sagan menampilkan diri ulun. Nah, iya, minta ampun, minta ampun. Ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Nah, jadi mudah-mudahan nih kita-kita orang Islam biar berdua bertiga dulu behimat berjuang sagan nolongi kawan kena berusaha pulang. Mun sagan kita ja nangapa da. Urang bejalan mulai Banjar bemobil lalu kehujanan misalnya, anu bekendaraan lalu kehujanan, singgahnya di mana? Dicari ai kenaungan. Kenaungan tu kada jua harus mewah, biar atap rumbia nya benaung aja jua. Kenapa jadi atap rumbia? Kada jadi masalah, nya benaung jua. Cagar tarus jua bejalan di dunia ni, kada perlu mewah-mewah, mewah kada harus. Ada syukur, kadada berai kadapa, inya bejalan jua kena ni benaung banar ai di sini. Benaung aja, imbah ini pang bejalan ai pulang. Ujungnya pang sampai ke tujuan. Nah, mudahan-mudahan ekonomi Indonesia diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sesama pengusaha dan orang yang berusaha, mari tanamkan perhatian sifat menginginkan kebahagiaan orang, bukan kebahagiaan diri sendiri. Urang nang dipikirakan. Kaya apa urang senang, kaya apa orang bahagia. Mudahan, mudahan. Tambahi ja lagi usaha, buka lagi dengan catatan ingin membantu, bukan ingin kepentingan pribadi. Kasihan orang-orang, saudara-saudara kita yang dililit hutang. Kasihan mereka yang dipaksa oleh tuntutan. Tali rapia yang mengikat kaki sakit, tapi tali hutang lebih sakit dari tali rapia. Kasihan mereka. Hidup mereka kada pernah bisa bebas karena tali-tali itu yang membatasi gerak-gerik mereka. Kalau kita kada pernah memikirkan mereka walau dengan doa, di mana hati kita? Sedang baapa hati kita? Apakah sedang tidur atau mengantuk? Sedangkan fakta di sekitar kita nyata dan kada perlu bukti lagi. Paling kada doaakan mereka. Apalagi sempat berjuang, berjuang, sugih, kiau, nya utang berapa? Nah, nya utang berapa? Nah, nya utang berapa? Nah, pikir barang, kasihan mereka. Tentu karena tuntutan yang memaksa mereka berhutang. Anak sekolah, rumah belum bayar, listrik harus dibayar. Kadang-kadang mereka malu meminta kepada Allah. Hah? Menangis, mengeluarkan air mata. Bahasa-bahasa seperti itu mereka sudah ucapkan dan minta kepada Allah, cuma belum Allah kabulkan. Terus mereka berhutang ke sana kemari, hakun aja pulang sejuta bayar 2 juta. Kasihan. Ini tali yang menjerat leher hati mereka, tercekik hati. Nggak pernapasan hati pun kada karuan. Hidup kada tenang, hati kada bahagia. Kita melihatakan, kita yang mampu paling kada. Ya Allah, selamatkan kawan ulun, saudara ulun dari dicekik hutang. Mudahan yang behutang kawa membayar. Mudahan yang menghutangi mau membariakan. Ringkas kata, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita pemahaman, pengertian, hingga bersabar, belajar untuk bersabar, bersabar dan bersabar. Nah, itulah. Mudahan-mudahan. Nah, jadi imbahnya sudah kaitu, napa ada lagi? Ya kalo, dengan harta berarti berjuang menolongi kawan. Bahari jar ada urang tuha kai, bila sembahyang subuh tuntung bawirid seadanya ja sidin turun ke tanah, mendatangi lawan cucu-cucu kula-kula sidin jua, bagi duit sagan ongkos sekolah itu ja nah. Bulik sidin. Tu ja amalan sidin, wali. Kan? Karena apa? Perhatian. Ini akhlak orang saleh. Kada mementingkan diri, perhatian. Cerita mungkin ikam sudah mendengar seorang anak dengan seorang ibu yang si anak tadi mencari kayu di hutan, dapat dengan beberapa pundutan, tulak ke pasar lalu dijual, dengan akhirnya dapat duit kawa nukar dua bigi roti. Bulik ke wadah rumah, yaitu mendatangi mama, lalu dipadahkan, "Ni ma roti dua, makan pian." Inya pun belum makan dan menunggu. Kalau mamanya masih handak, dijulungnya roti ampun inya. Bila mamanya sudah kada handak, baru inya memakan rotinya. Apa? Gara-gara ini inya diangkat menjadi wali. Apa? Perhatian. Bukan rotinya. Lain rotinya biasa. Tapi hatinya memperhatikan nih. Kaya apa orang senang? Kaya apa orang bahagia? Ini orang saleh. Harus kaitu kita orang Indonesia. Paling kada doa makam jaku. Setelah presiden, menteri-menteri sudah dilantik, para pejabat sudah dilantik, kita mendoakan agar mereka dibantu, ditolongi, diberi taufik oleh Allah melaksanakan tugas. Ya kada? Dan kena tahun 2020 pinanya ada pulang pemilu. Pemilihan gubernur, pemilihan wali kota, pemilihan bupati. Nah, itu. Siapapun yang jadi calon, bila sudah lulus jadi calon, berarti bagus. Belima calon, tuh dua, tiga, empat, lima, tapi masuk calon berarti bagus karena lulus sudah tes kesehatan, tes kepintaran, dan segala macam. Jadi siapa nang bagus, bagus saja. Tinggal doa kita, mudahan Allah memilihakan yang baik dan terbaik. Terus pun siapa yang terpilih, doakan agar ia menjadi orang yang melaksanakan tugas. Nah, jadi kita di majelis, siapa nang datang, siapa nang datang, kita kada peduli. Karena kita sudah seberataan tahu kita adalah satu apa, masyarakat yang pikiran kita ini bila sudah baempat calon ya bagus keempatnya, pian umpat mana guru, rahasia. Aku mendoakan mana yang baik dan terbaik. Hah? Kada umpat siapa-siapa, tapi bila mereka baampat calon bagus, kemudian terjadi pemilihan, lalu pulang terpilih seseorang di antara baampat, doaakan. Jangan waktu kita umpat A lalu nang jadi B, sangit. Waktu umpat B nang jadi C, hamuk. Kenapa? Karena kita berbadan satu, kesatuan dan persatuan. Jangan dikira bahwasanya kita bisa hidup sendiri, hidup mandiri. Kita perlu orang. Kita perlu orang. Modalnya untuk bisa mewujudkan cita-cita karena perlu orang, kesatuan dan persatuan. Kayak aku nih di majelis, aku baca kitab. Kawalah kada dapat tugas? Kada mungkin. Kawalah kada ada lampu? Kada mungkin. Kadap, apa aku baca? Mic pulang, kawalah munnya mati? Kada kawa. Kesatuan, persatuan, terwujudlah cita-cita dan keinginan. Jangan kau anggap sepele hal kecil. Hal kecil itu menentukan. Sejuta kurang 1.000. 1.000 ja kurangnya. Kan sampai sejuta ngarannya. 1.000 ja kurangnya. Kecil kalau 1.000 tuh, tapi kada sampai sejuta. Mencari kada lawan 1.000? Mencari. Jangan kau hina harga yang kecil. Kadang-kadang ini jadi jawaban akhir untuk menentukan. Jangan, jangan. Mari kita bersatu. Mari kita sama-sama, artinya, ya, bersatu padu. Bila padu bersatu, nyaman makan beimbai. Ya kah? Ada undangan, ada kepada ibu-ibu perempuan acara peringatan Maulid Nabi hari isuk Kamis di Majelis Hababah Mastura Al-Habsyi atau Jalan KS Tubun Gang 2 Damai, Banjarmasin. Acara jam 13.30 dimulai. KS Tubun, Gang 2 Damai, Banjarmasin, di Majelis An-Nisa, Majelis Hababah Mastura Al-Habsyi. Esok jam setengah 2. Undangan bebinian aja. Wadem Bang Guru jar. Tu bebinian aja jar. Nah, ya. Jadi mari kita sama-sama memperhatikan Indonesia, karena Indonesia bagian dari kita, kita bagian dari Indonesia. Kita senang Indonesia menangis, maka kita pun kada kawa senang. Seperti kita dengan anak dan istri kita, kita mungkin bahagia, tapi melihat bini menangis, siapa kawa bahagia? Melihat anak menangis, siapa kawa bahagia? Kebahagiaan kita karena kebahagiaan orang lain. Kadang-kadang tangisan kita berhenti kala kawan tersenyum. Tangisan kita berhenti gara-gara kawan bahagia. Kebahagiaan mereka itu kebahagiaan kita. Mudahan Allah beri taufik hidayah agar kita semua paling kada ada waktu mendoakan buat orang-orang yang terutama telilit hutang, mudah-mudahan hutangnya terbayar dan mudah-mudahan dimudahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus berjuang nang berhutang, bayari hutang dengan niat yang sempurna dan terus berjuang untuk mencari harta demi kada handak berhutang lagi dan kada handak mengejar yang nafsu, mengejar keinginan yang harus ada. Kejar, tetapi mudah-mudahan artinya mengejar ini sekedar ingin pemurah dan sekedar ingin kada berhutang lagi. Hidup kada handak berhutang dan hidup handak pemurah. Dari karena itu ikut berkecimpung keduniaan. Tetapi ingat, pemurah adalah sunat. Juhur asar jangan ditinggal. Menuntut ilmu hukumnya wajib. Pemurah adalah sunat. Jangan gara-gara ngejar dunia kau tinggalkan menuntut ilmu. Rela jahil demi mengejar yang sunat. Rela kada sembahyang zuhur asar demi mengejar yang sunat. Jangan, karena kada beberkat jua amalan sunat kalau tertinggal yang wajib. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.